burung hudhud, mata air para nabi. Burung berikutnya adalah hudhud, burung istimewa yang menjadi sahabat Nabi Sulaiman alaihi salam. Hudhud bukan sekedar burung, ia diberikan kemampuan oleh Allah melihat air yang tersembunyi di dalam tanah. Dan Allah memuliakannya dengan menyebut namanya langsung dalam Al-Quran. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, dan tidak lama setelah itu datanglah hudhud. Al-Quran surah An-Naml ayat 20 hingga 22. Hudhud membawa kabar penting tentang Ratu Bilqis sehingga ia menjadi bagian dari dakwah Nabi Sulaiman.